Hello, good morning from California. Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov na. Tag kis no ces kuv tuaj saib kuv tus thaub cov txuj lom es nws cog na yog nws mas nquag tiag tiag lauj. Nej saib os, cov no tshuaj tso qaib na, tsob no tsob ntiv, tshuaj tso qaib ntau li ntau. Cov no yog kuv cov favorite. Cov no mas yog hau qaib mas kuv nyiam tso cov no ntau xwb rau qhov tias no nws qab tau mos mos na ces kuv cia li noj luaj noj npaum li cuag nkaus li noj zaub lawm xwb. Tauj dub, tsob no yog ib tsob kuv nyiam nyiam kawg thiab no, kuv nyiam tus ntxhiab os. Cov no ces koj muab tso rau kua qaib no yom, ces qab qab kua kawg os. Tsob no kuv nyiam thiab. Cov no, cov no ces twb muab de de lawm. Tsob no tsob txwv suav na, saib twb txi txi los twb tau li ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj lub txwv suav. Tsis ntev no ces tau noj. Tsob no yog tsob kua txob, kua txob muaj ob peb tsob thiab mas. Nws thaub mas nws ua quag mas tej no yog nws tu nws xwb, kuv yeej tsis laib tuaj kov li na. Tsob no yog maj naus. Tsob no na yog txiv ruaj, txiv ruaj ces twb txi txi lawm thiab mas. Txiv txi txiv lawm. Tsis ntev no ces laib noj ntag hos. Txiv ruaj, txiv ruaj na. Tsob no yog tshuaj tso qaib thiab. Cov no yog kua txob lwm voos os. Yog dab tsi na? Tsob no yog tsob rosemary, tsw tsw qab es kuv nyiam nyiam siv ua turkey. Tsob no na yog npas kib hwj os. Npas kib hwj mas kuv tsis nyiam de kiag li rau qhov tias nws chob chob tes na yom, nws muaj cov pov na chob chob tes tab sis mas kuv ho nyiam siv npas kib hwj rau laj, rau kees, rau ntsev. Npas kib hwj yog kuv ib co favorite, yog tsis muaj npas kib hwj ces zoo li tsis qab li na yom, rau kua qhaub poob thiab os. Cov no yog luav lawm, ib txhia hu hais tias no txuj lom ntshav ciaj no na, tab sis cov no yog luav lawm. Tsob no yog tsob rosemary thiab. Tsob no ces txhua xyoo peb ci turkey no ces yuav tsum siv cov rosemary no coj los pleev rau tus qaib ntxhw ntawd thiaj qab na. Ok, ces qhov no ces yog puas hub na lossis hoom laj. Puas hub mas zoo tiag tiag li lauj, koj tsis tas tu nws yeej hlav nws na. Puas hub. Kuv tus thaub ces nws nquag nws tej khoom no ces nws yeej tu nws xwb, kuv yeej tsis laib nrog nws kov li os. Es hais txog ntawm txoj kev nquag ne, nej xav li cas? Meskas muaj ib lo lus hais tias, give a man a fish and he'll eat for a day. Teach a man how to fish and he'll eat for a lifetime. Txhais tau hais tias yog koj muab ib tug ntses pub rau ib tug neeg ces nws tsuas tau noj hnub ntawd xwb, tab sis yog koj qhia kom nws txawj nuv ntses no ces nws tau noj tag ib sim neej. Es lo lus no nws muaj tseeb na. Es peb cov es peb pom lwm tus txom txom nyem los peb pab nyiaj mus rau lawv los kuj zoo thiab, tiam sis mas peb yuav tsum no pab lub tswv yim kom lawv txawj lawv ntse es kom lawv ho pab tau lawv tus kheej lawm yav tom ntej. Uas yog koj yog ib tug neeg tab tom txom txom nyem na, koj txhob tos lwm tus cev rau koj noj tas li xwb. Ok, koj yuav tsum tau nug luag tej hais tias no lawv khwv li cas lawv thiaj li tau noj, es no kawm ntawm lawv. Ok, lawv muab ib qho nyiaj rau koj ces koj tsuas tau noj ib pluag xwb, tab sis mas yog koj kawm tau lawv tej txuj tej ci na, es koj coj mus siv no pab rau koj lub neej lawm yav tom ntej na ces koj tau noj no qhov ntawd tag ib sim neej na, es nco ntsoov li ntawd. Ok, so that is my spiel of the day. It's a nice, beautiful morning here in California. Hnub no a kaj zoo heev tab sis mas tej zaum yuav yog ib hnub so so heev, pib sov, yog li 5 hlis ntuj no ces twb pib sov heev lawm. Hnub no ces tej zaum yuav kub txog li 95 degrees. Wb yuav mus koom noj koom haus thiab ces bye bye, sib ntsib li no.